Caca, ayah Caca masih bobok ya? Ayah Caca masih bobok ya? Hah? Gimana ya Caca boboknya? Gimana? Gitu ngoroknya? Pisaunya. Bangtan pisau. Hah? Pisau. Besok apa? Pisau. Oh gitu pisaunya. Iya. Ini cuci tangan. Iya, itu hand sanitizer. Iya. Caca nanti mau pulang ya? Iya. Boleh nggak? Boleh. Nanti kalau cepat pesawat. Iya, naik pesawat. Au. Caca ikut? Caca mau ikut nggak? Mau. Mau. Nanti Caca bobo sama uncle ya? Iya. Pak, ada kali-kali. Apa itu? Ini kali-kali kancing. Aduh.